Tha a' chiad sgrìob ann an sgeulachd fhada nan Ceilteach air a h-ainmeachadh air baile cois locha ann an Austria, Hallstatt. An dàrna sgrìob, La Tène, baile eile cois locha san Eilbheis. Ann an linntean aosta san Roinn Eòrpa, sgaoil buaidh nan Ceilteach tarsainn beanntan nan Alp. Tha trannsaichean iongantach creige a' Val Camonica an ceann a tuath na h-Eadailte. 'S dòcha gu bheil iad a' sealltainn seallaidhean sìmplidh broinn-taighe. Ach faodaidh gun robh deas-ghnàth fuaite riutha cuideachd. Tha seallaidhean annasach seilge ann. Ceatharnaich, cuid le broghan. Tha eileatram bana-phrionnsa Hallstatt an seo, càrn ceithir-rothach. Dannsairean deas-ghnàthach, an e? Air neo, cuid a ràdh màthraichean gan asaid. Tha brìgh na h-ealain seo gar seachnadh, ach 's e ealain gun ghrinneas a th' ann. San Eilbheis an-diugh, tha Loch Neuchâtel air a cuid rùintean a lìbhrigeadh. Bha samhradh na bliadhna 1857 neo-chumanta tioram, thriubh an t-uisge agus nochd ceilidh fhiodha ann an àite ris an abrar La Tène. Thàinig iad gu aire Friedrich Schwab, sgoilear ainmeil. Thòisich cladhach, dealbhadh is tuilleadh cladhaich. Thàinig fiodh drochaid aosta na leithid am fradharc. Fad cairteal a' cheud chùm iad orra, agus fhuair an dìcheall an duais, 160 claidheamh iarainn. Cinn-shleaghan, cuideachd air am milleadh a dh'aon-ghnothach. Àite adhraidh a bha seo, le ìobairt dha na diathan. Ach cha b' e na fhuaireadh gu lèir a dh'adhbhraich an t-aoibhneas. 'S e gun robh cruthan is stoidhlichean ùra aca, ealain gun chamas, 's cha robh leithid eile ri fhaotainn. Aig toiseach an 20mh ceud, bha an t-ainm La Tène ga ghabhail air an dàrna ceum seo de thàrmachadh nan Ceilteach. Tuath air na h-Alpaichean, dh'fhan dòighean an t-sluaigh car gun atharrachadh, dùin air na cnuic agus cinn-chinnidh cheatharnach. Bhathar gan adhlacadh ann an uathailean rìoghail. Ann an Reinheim, faisg air Saarbrücken, an iar às na Gearmailte, bha obair-ealain eile a' nochdadh. Sèidean air an snaidheadh le sgil iongantach. Seòl obrach a bha àlainn agus toiseanach. 'S e an ealain Cheilteach a thugadh orra. Cha b' e aithris a bha seo idir. Bha buaidh Ghreugach is Etruscanach orra, ach bha beothas agus ùire tri fhèin aice. Sgaoil an ealain air feadh pìos mòr dhen Roinn Eòrpa, aithnichear i le cuid chasaidhean is chùirteagan. Uaireannan pàtran craoibhe agus duilich. Uaireannan, an taobh a-staigh, cruthan is aonan. Ainmhidhean neònach, beothaichean ann am pàirt dhiubh. Pàirt nan daoine. Uaireannan, tha an ealain mar gum biodh de shaoghal aislingeach, fiù 's gu ruige drom-leatha. An seo, ceann duine a' sìneadh a-mach na earball beothaich, agus ceann duine aig a' bheothach na bheul. Tha sgil gun chrìch is mac-meanmna an dealbhadair air a filleadh na chèile. Ealain urracha mòra, agus ealain a tha a' cur ùghdarras an cèill. Tha leithid seo glè thric a' tighinn o aon duine no aon sgoil. An robh leithid sin am measg nan Ceilteach? Il est hors de doute qu'à l'époque celtique, il y avait des artistes reconnus par leur groupe et exceptionnellement doués, en particulier dans la ciselure, dans l'orfèvrerie, dans ces arts dits quelquefois mineurs et qui nécessitent une très haute capacité technique et en même temps un sens parfait de la ligne. Donc, les artistes nous demeureront anonymes, nous ne savons pas leur nom, mais ils existent et c'étaient vraiment des maîtres. Bha tiodhlacaidhean nan ceàrnach ag atharrachadh. Chan e càrn a tha seo ach carbad atharraitheach. A rèir choltais, thathar a' sìor chuimseachadh air cogadh a-nise. Chan e taisbeanadh a-mhàin a tha a-nise sna sleaghan 's na claingean. Ach tha rudan eile a mhair. Fìon an-còmhnaidh. Agus biadh, feòil-muice. Seudan 's grìogagan. Agus, is dòcha, tràill air amhlacadh cuide ris an duine mhòr. Bha iad air saoghal eile a ruigheachd. Bha, agus an sluagh Ceilteach fhèin. An dèidh meadhan a' 5mh ceud ro àm Chrìosda, thàinig bristeadh air an t-sluagh Cheilteach. Thrèig iad Dùn Mòr Lasmha, 's bha buaidh cuideachd air Dùn Heuneburg, os cionn Srath an Danube. Fhuair luchd-rannsachaidh na comharraidhean aige sin. Gual a tha a' sealltainn gun deach an dùn uair is uair a losgadh gu làr. Tachartasan èiginneach a bha sin. Tha fhios againn o na sgrìobhadairean Laideann is Greugach gun robh Ceiltich a' sruthadh gu deas nam mìltean am meadhan na Roinn Eòrpa. Carson? We know from classical sources, from archaeology, that there was this enormous outpouring of people from north of the Alps, somewhere around about 400 BC, plus or minus 50 years. Why that happened is rather difficult to see. If you ask the classical writers why it happened, they would say that they would give two reasons. One, that there was a great increase in population. The land couldn't hold the people anymore. So that what happened was that the younger sons had to go off and find land for themselves elsewhere. The other reason that the classical writers give is that these people, these Celts, north of the Alps, had got so used to all the luxuries coming up from the Mediterranean that they wanted to go and find them for themselves. Both of those things may in part be true. The archaeological evidence certainly suggests that the population was building and building and building. And what we know of the society at the time is that warfare was endemic, and that it was very much a consuming society that maintained the level of the elite by the destruction of wealth. The elite had to be buried with large quantities of gold and other luxuries, and that was really draining the natural resource. And it may be that social demands were such that they virtually destroyed society. Society wasn't able to provide all this gold to maintain the social system, and the social system broke down. All these things probably combined to encourage the young men to take their followers, to amass a huge number of followers and just go out and seek their fortunes. Bha na h-àireamhan anabarrach mòr. Trèibhean de 200 is 300,000 a' dòrtadh tro na bealaichean domhainn dhan an Eadailte. Thug an ionnsaigh gharbh air baile nan Etruscanach, Clusium. Dh'iarr iad cuideachadh air baile a bha siar às gu deas orra, an Ròimh, is chuir iadsan cuideachadh. Tha na ballaichean dìon an aghaidh nan Ceilteach ann fhathast. Ach cha robh iad ach beag lag an aghaidh nan trèibhean. Ghabh an sluagh bochd dìon sna ballaichean aca. Chuir na Ceiltich ruaig air Etruscanaich 's air Ròmanaich agus chùm iad orra gu ruige na Ròimh. Aig blàr Allia chaidh arm na Ròimhe a sgrios 's cha do sheall na Ceiltich tròcair sam bith. Sheall fear-ealain san 19 ceud mar a thachair dhan an Ròimh. 100 bliadhna às dèidh Allia, sgrios treubh Cheilteach eile Delphi, àite cho coisrigte 's a bha sa Ghrèig. Thàinig arm 30,000 a chreachadh ulaidh na Grèige. Tha na sgrìobhadairean Grèigeach ag innse sin, agus cuideachd mar a chaidh na diathan acasan eadraigin. Thàinig ri-thalmhainn, is dealanaich, is beum-slèibhe air campaichean nan Ceilteach. Chuir sin caothach air na Ceiltich, tha na Greugaich ag ràdh, is thionndaidh iad air a chèile. Bha aca ri trèat a ghabhail. Is dh'fhàg iad 26,000 marbh sa bhàsachadh air a' bhlàr. fada mun iar a-nise, an Spàinn? Tha a' cheist seo dha na sgoilearan. Cho tràth co-dhiù ris a' 5mh ceud ro àm Chrìosda, bha treubhan Ceilteach an seo. 300 bliadhna ro àm Chrìosda, bha taighean math cloiche air an togail nam bailtean. Bha sluagh sin ag ràdh iad fhèin gur e Ceiltich a bh' annta, ach ciamar a thàinig iad? Chan eil cunntas DNA ann do mhuinntir na Spàinn 's Phortaingéil. Thigeadh gun sealladh e fuil à Afraga, ach nach sealladh e ceangal ri meadhan na Roinn Eòrpa. Bha na Ceiltich ann, thog iad dùin. Ach chan eil fianais air gluasad a-staigh. 'S e rud as coltaiche gun robh malairt eadar iad 's na Ceiltich tuath air na Pyrenees. Ach bha an cànan aca, 's e sampall dheth air fear cho aosta 's a th' againn. Ged a ghabhas e leughadh, chan eil nì ann ach aon de fearainn. 'S chan eil fiosrachadh sam bith ann mu eachdraidh no creideamh. Mun 3mh ceud ro àm Chrìosda, bha saoghal nan Ceilteach a' sgaoileadh eadar an Spàinn agus na Galatianaich san Àisia Bhig. Tha cuid ag ràdh gu dearbh gun robh e na bu mhotha na sin, ach cha b' e ìmpireachd a bh' ann. Ann an ceàrn an iar de Shìona, tha sluagh nach eil idir coltach ri nàbaidhean. Sin na h-Urumqis. 'S chan eil sùirb sam bith aca ri na Sìonaich. Na cuirp aig na sinnsirean air an gleidheadh. Bha na Ceiltich a rèir cunntais mòr, làidir, bàn is glan sa chraiceann. Tha sin a' tighinn a rèir nan Urumqis. 'S e Tocharian an cànan aca, 's tha ceangal aige ris na cainntean Ceilteach. Bha ìobairt dhaoine aca mar a bh' aig na Ceiltich. Seo leanabh, gann is 5 bliadhna a dh'aois. Tha sùirb aig an adhlacadh ri cleachdadh nan Ceilteach, cuide ris a' chorp, fèist a bhiodh freagarrach dhan ath shaoghal. Ìnean air am peantadh dìreach mar a bhiodh aig na boireannaich Cheilteach. Breacadh san aodach aca. Am faod e bhith gun do ràinig cultar nan Ceilteach cho fada seo, ceist eile gun fhuasgladh. Ceiltich à Sìona? Tòimhseachan. Ceiltich am Breatainn? Fìrinn. Ach a-rithist, chan eil ceist sam bith againn air siubhal ann an Roinn Eòrpa, dìreach ceangaltas gun chrìch an seo fhèin. Tha grunnd dhe na dùin Cheilteach a' dol air ais gu Linn an Ugha, agus bha an cànan aca na bu shine a-rithist. Sinnsearachd a tha air a bhith tuilleadh is fada air a cumail dorcha. Bha muinntir Caisteal nam Maighdeann ann an Wessex, Wessex a' Chàrnaidh, agus cànan Ceilteach acasan. Bha dòigh aca dhaibh fhèin air dùin a thogail. Bha dìon cudromach ann an amannan doirbhe. Bha, agus taisbeanadh dheth cuideachd. Chan eil àite sa fhaic thu sin nas follaiseaiche na an Alba agus a cuid eileanan. Na dùin mhòra. Togalaichean daingeann. Grinn air an dèanamh agus iad nas caoile 's a bhàrr. Tha còrr is 500 dhiubh ann. Togalaichean mòra nan treubhan, tha e soilleir, dachaigh nan ceann-cinnidh. Chaidh na ballachan dìon aig cuid dhiubh a neartachadh le ballachan a-muigh. Bha dìon agus leòm fuaite riutha. Cuimhneachain ann an cloich a' nochdadh gnè nan daoine a thog iad.